بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-id-yettmaqalen, meqqer mecṭuḥ, daxel tmurt, berra i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akken i tuzzel lɛada, dayem nettuɣal-d ar nnuba-nwen tacerɛit, deg wuṭṭun-agi amaynut i usqerdec iseqsiyen-nwen s walat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen i yettaǧǧan lɛamma lɣaci ttnefɛen, am wigi d-iceggɛen, am win yeṭṭafaren nnuba-agi, yerna d ayen i ɣ-yettaken afud d ameqqran i wakken ad nkemmel leqdic-agi-nneɣ n tussna s tin n nniya, s tin n lixlaṣ, ar lǧal n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Inebgi, am wakken i tuzzel lɛada kif kif, inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi d Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Ay si Rebbi lxir, بارك الله فيك، والسلام عليكم. Sswal amezwaru, d ayen, yiwet temsalt i yesɛan azal ameqqran, xaṭer aṭas n lɣaci i iɣeflen fell-as, tikwal ḍerrunt ttaɛdiyat tameqqrant deg-sent, walakin balak ur neḥṣa ara, neɣ s tin n tḥerci, ntett lḥeqq n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Am akken neḥṣa aytmaten, imawlan-nneɣ imezwura, di taggara-agi txuṣ mliḥ, nettaǧǧa-d deg wayen i nemlek. Yiwen ticki yebɣa ad yesɛu lǧiha n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, afus n lɛali, yettaǧǧa-d, yettṣeddiq i lɣaci, walakin tikwal yettṣeddiq i Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Amek ara yeṣeddeq a ddin, amek ara yeṣeddeq i Sidi Rebbi? Imawlan-nneɣ ssnen wagi, lejdud-nneɣ ssnen wagi, xeddmen ticki ad sersen, ad skecmen ar leḥbus, ar lweqf, ayen i melken. Wa ad yexdem tamazirt, wa ad yexdem axxam, wa ad yexdem ay taɣawsa nniḍen, yerna ad tt-isemmi i Rebbi. Yerna imawlan-nneɣ, tuzzel lɛada mliḥ, xedmen même i tmurt deg uxxam n Rebbi, ad truḥeḍ ar Lmadina Lmunewwara, ad truḥeḍ ar Mekka, ma necfa ḥetta i Lquds, i tmurt-inna n Filisṭin, illa lamlak i ǧǧan Izzayriyen dinna, llan d tudrin, i d-ḥekkun, llan d tudrin i yellan dinna. Abayni i tmurt-nneɣ tuzzel lɛada deg imezwura-nneɣ, nettaǧǧa-tt-id d ayen i yettɣiman d later i lejdud, xaṭer ma neǧǧa ad d-nini leḥbus, leḥbes, yerna d ayen iḥefḍen akk imawlan-nneɣ akkit, ur yettnuz, ur irehhen. Ulac win izemren ad t-izzenz, wala win izemren ad t-yerhen, abayni ur ilaq ara ḥedd ad imuss akkagi, yerna ṣṣifa-ines lqanuni, akken nniya n wergaz-nni yefka-t-id i Sidi Rebbi subḥanahu, ur yezmir ara wa ad d-yekker akka ad s-ibeddel nniya n win xerṣum ma yewweḍ leɛfu Rebbi. Ayagi sswal-agi n wass-agi, yiwen gma-tneɣ yesteqsay. Lamlak lweqf-agi, ayla leḥbus-agi, yenna-k illa kra lɛibad akkenni, stulin fell-as. Ttarran d agla-nsen, yerna tikwal bennun ayagi ɣef cchada n ẓẓur. D ayen, ad yawi kra lɛib, kra imerruɛza, xaṭer ulac lmeɛṣiya, ulac ssiya i iɣelben yiwen ad icehhed cchadat ẓẓur, ulac lḥaǧa i yerran, i yessefqɛen ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم am cchadat ẓẓur, yuɣal udem-is d azeggaɣ, yekker-d, yettsuɣu, am isnen, ncallah ad yesket. Meɛna d ddenb ameqqran, d lmeɛṣiya tameqqrant, ssiya tameqqrant, kra lɛibad akken kan kan ssixfifen s teswiɛt, ad ruḥen ad d-awin kra n ccuhud akkenni, awer ten-iɛin, ad ruḥen ad cehden belli ayagi d ayla n wagi, yerna ayagi mačči d ayla-s, yerna d ayen i yettwassen lɛamma lɣaci, balak wid akken ad cehden, cchada lḥeqq, leɛfu Rebbi, ad d-kkren wiyaḍ, yerna ad ruḥen ad xedmen lekwaɣeḍ. Ɣef wayagi gma-tneɣ-agi iseqsa, yenna-k d acu d-teqqar ccerɛit, u ḥetta d acu d-iqqar lqanun, xaṭer lqanun-nneɣ i temsalt-agi yettwakkes-d i ccerɛit. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Tamezwarut, ay atmaten, wid d-ittḥessisen, wid yettabaɛen amaṭṭaf-agi, ad ibarek Rebbi deg-wen, ad wen-d-nini ssalamu ɛlikum. Ama d wid d-iṭṭafaren dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad ibarek Rebbi di lweqt-nwen, u ad awen-yerr Rebbi lxir sɣur-s. Asteqsi-agi, ɛla kulli ḥal, f lemlak n lḥubus neɣ n lweqf, ɛla kulli ḥal, laṣel di ssual, balak llan yemdanen d imawlan-nsen i yefkan. Umbeɛd nitni ufan-d iman-nsen ttwaḥersen, bɣan ad t-id-rren. Walakin lmuckil di ssual-agi mačči d wagi. Tura wid-nni, Smaɛili Lqanuni iwala tamsalt si leqruban, ccṛeɛ iwala tamsalt si leqruban, ttwaḥerṣen, nṭerren, balak baba-tsen yefka-t ur icawṛ ara, balak llant kra n tewwura i si bnadem yezmer ad d-yerr kra seg wayla-s. Walakin lmuckil di ssual-agi, nnan-ak d ayla n lḥubus, d ayla n lweqf, timizar, neɣ d akal, lɛibad ruḥen ukren-t, yerna ruḥen xedmen-as ccuhud n ẓẓur di lbaladiya bac netta ad xedmen lekwaɣeḍ akken ad bnun. Ad aɣ-yesser Rebbi. Wagi ayen illan d ayla-s bnadem, ittekka deg-s ma yella ittunefk i lḥubus bi ṭariqa cerɛiyya qanuniyya, ur sɛiḍ ulac deg-s lbaṭel wala udem nniḍen, ur yesɛi ara lḥeqq ad iruḥ ad t-yaker. Yesɛa lḥeqq ad yeḍleb ad t-iddem. Wagi, aytmaten, mačči ḥaca di temsalt-agi i tella. Tura nekkni di tudrin, xaṣṣaten di tudrin, aṭas n yemdanen i yeffɣen tudrin, ǧǧan ayla-nsen, ǧǧan tiferkiwin. Tura ad nini hemmlent ur hmilent ara, xaṭer sɛant imawlan. Walakin ulac-iten imawlan-agi, ur d-ttasen ara ɣer tudrin. Umbeɛd llan kra n lɛibad imi i tellint wallen aṭas, i ttimɣur uɛebbuḍ-nsen aṭas, ur ttxemmimen ara ɣef laxert-nsen, ad ruḥen ad d-awin cchud n ẓẓur. Acuɣer? Balak imawlan ur sɛan ara akal, ur sɛan ara lekwaɣeḍ ɣef wakal-nni i sɛan. Balak sɛan lekwaɣeḍ d iqdimen, ur ẓrin ara anida-ten. Lukan di d lebɣi tura dagi, nekkni ad nefk nnaṣiḥa ula i wulati lamr di temsalt-agi, maṣaliḥ n wakal, maṣaliḥ le cadastre, maṣaliḥ n l'urbanisme, maṣaliḥ n l'hydraulique, ayen yakk i ikecmen di temsalt-a, lbaladiyat kamel, les services techniques, ilaq ad ḍebṭen mliḥ tamsalt-agi, axaṭer tamsalt-agi d lɛeqqar, d ayen ur nettḥerrik ara. Azekka ad d-iban, lukan di d lebɣi ad nettassa iman-nneɣ, axaṭer lbaṭel, akken d-yenna Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, nekkni ilaq ad nettxemmim ɣef laxert-nneɣ. Yenna-yak, asmi d-ruḥen sin bac ad caṛɛen ɣef cwiṭ n wakal n wagar-asen, mxallafen fell-as d atmaten min al-anṣar, yiwen yenna-yas d ayla-w, yenna-yas d ayla-w. Yenna-yasen: "Hewwinu ɛlaykuma, wa hewwina ɛlaykuma." Yenna-yasen: "Ana innama aqḍi baynakuma ɛla naḥwin mimma asmaɛ." Nekkini ad ḥekmeɣ gar-awen ɛla ḥsab akken sliɣ. Di rriwaya nniḍen, yenna-yasen: "Qad yakunu aḥadukum alḥanu ḥujjatan min xeṣmihi fa uɛṭih." Yezmer ad yili yiwen d aḥeddad n wawal, ad d-ikkes timellalin ddaw tsekkurt, ur tuki d yiman-is, ad d-ibeggen belli netta i yesɛan lḥeqq. Yenna-yas: "Nekkini la aɛlamu lɣayb, wa lastu ɛellama lɣuyub." Yenna-yas: "Innama ana bacarun mitlukum, uṣibu wa uxṭi fi lmajal lbacari." Yenna-yasen: "Walakin faman iqtaṭaɛtu lahu aw qaḍaytu lahu, falyaɛlam annani manaḥtuhu jamratan min nnar, axadha aw tarakaha." Ilaq ad iẓer d tirgit n tmes i d as-fkiɣ, yewwi-tt neɣ yeǧǧa-tt. Dagi ma yili d ayla-nsen, d ayla n baba-tsen u yemma-tsen, yeǧǧa-yasen-t-id baba-tsen, nsen d amxallaf i mxallafen. Fama baluka ma yili mačči d ayla-k, tewwiḍ cchud ẓẓur. Tamezwarut tukreḍ. Tis snat terniḍ ẓẓur, ala wa qawl ẓẓur min akbar lkabair. Tis tlata txedmeḍ Sidi Ṛebbi d ccahed, ɣef wannect-agi txedmeḍ, yili Sidi Ṛebbi ad iched ḍedd-ik yawm lqiyama. Walɛiyadu billah, ad k-yini, ad k-d-isers iqenṭaren n wakal, ad k-yini rfed-iten. Mačči iqenṭaren n wakal s lmizan n ddunit, walakin ayen umi ur zmirent ara ad t-refdent ula d yelli-k, d allen-ik yawm lqiyama. Ad k-yini rfed-it. Idan, timsal-agi, ay atmaten, ilaq lɛibad ad ttassan iman-nsen. Lqanun ma yeṭṭef-ik, ad tettuḥasbeḍ. Ccṛeɛ d ak-iṭṭef, mačči am lqanun, lqanun yezmer ur k-ittaṭṭaf ara, walakin ccṛeɛ d ak-iṭṭef, ma ur k-iṭṭif ara di ddunit, ad k-iṭṭef di laxert. Walɛiyadu billah. Lɛibad ad nǧun iman-nsen ɣef temsal-agi, ur ilaq ara ad ssehlayen timsal-agi. Ilaq ula d wigad imawlan n tferkiwin, ilaq ad ttɛassan. Akka akka ad iḍil yiwen ɣer lbaladiya, ad imuqel les publications. Balak ad yili la win i k-yukren kečč ur teẓriḍ ara. Lɛibad ma hemlen, lekwaɣeḍ ulac, umbeɛd asmi ara ɛeddin 3 cchur, 6 cchur, iruḥ yexdem ccɣel-is, lekwaɣeḍ ulac, ad truḥ ad tcetkiḍ, ad k-yini lqanun ur tesɛiḍ ara lbayan, ur tesɛiḍ ara ddalil. La yeḥmil muɣeffel. Lɛibad ilaq ad ttɛassan iman-nsen bac ad xedmen des oppositions s lḥeqq, mačči s lbaṭel. Ad aɣ-yawi Rebbi d abrid, ad iṣeggem Rebbi ussan-nneɣ. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, imseqsi wis sin, yiwen wergaz yesɛa timaɛṣert-agi, netta i yettaǧǧawen zzit i ṣṣḥab uzemmur, yettawin-as-id lɣaci. Meḥsub iseqsa amek ara yessufeɣ netta zzakat, xaṭer netta d ayen netta i ixeddmen lɣaci, ccɣel-agi, aɛṣar-agi uzemmur, meḥsub, yeɛni ayen tuzzel lɛada ar ɣur-neɣ i tmurt-nneɣ, ayen i s-id-ttaken-as-id d aɛeqqa, d azemmur i s-id-ttaken, mačči d ayen nniḍen. Amek Ad yessiweḍ netta, yerna yak sliɣ belli nnuba-nwen, tennam-d yezmer yiwen ad t-yessufeɣ d aɛeqqa, neɣ ad t-yessufeɣ ayen i t-iqublen i ḥaǧa n tedrimt. Meḥsub netta iḥar, yesteqsay kan akka, xaṭer teswa cwiya meqqer akkagi, yeḥza amek ara yexdem, xerṣum tikwal netta yettaṭṭaf tiṣurdiyin. Mačči d zzit, mačči d azemmur i d-yettaṭṭaf, amek ara yaf iman-is tawwurt, yerna gma-tneɣ-agi, am netta, am waṭas aytmaten-is i yesɛan timɛeṣrin, yerna xeddmen, walḥemdullah, ssiɛfifen taɛkemt i waytmaten-nneɣ i d-ileqḍen azemmur, i t-yessawaḍen, yerna ssufɣen-d lɣella-agi. Lḥaqiqa, ɛla kulli ḥal, asteqsi-agi d ṣṣeḥ, iɛedda-d qbel akka, walakin ṣṣifa-agi ur ɣ-d-tusi ara lfekra bac netta ad nehder fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥa gma-tneɣ-agi, itsemma yelha-yas i netta bac ad iẓer, nekkni yesmekti-yaɣ-d. Axaṭer tura win i yesɛan azemmur, yesɛa ttcur, ijemmeɛ-d azemmur-nni, ijemmeɛ-d lɣella-nni, وآتوا حقه يوم حصاده. Nenna-d belli ma yella yesɛa 6 iqenṭaren d nnefṣ uzemmur d lḥebb d aɛeqqa, ad izekki seg-s, ma yesɛa si 6 iqenṭaren d nnefṣ d asawen, meswal, bac ad izekki. Ma yella ur iwwiḍ ara 6 iqenṭaren d nnefṣ, ur meswal ara. Ma yella iɛedda 6 iqenṭaren d nnefṣ, ad yefk tis 10. Ama ad tt-yefk d aɛeqqa, neɣ ad tt-yefk d ayen i tt-iqublen d zzit. Yezmer ad tt-yefk d zzit, ma yella yebɣa ad tt-yefk d zzit, wakka ad imuqel d acu ad ssufɣen 6 iqenṭaren d nnefṣ-agi, neɣ ayen i yesɛa, ayen d-ssufɣen zzit, ad yefk tis 10. Wagi d win i yesɛan azemmur. Walakin win akken i yesɛan lemɛinṣra ur yesɛi ara azemmur. Yezmer ad yili yesɛa azemmur. Ayen i yesɛa d azemmur ad t-yeɛzel weḥd-s, ad yessufeɣ seg-s tis 10. Ma yella d ayen i s-d-yessekcam lemɛinṣra d lḥeqq n yiẓid n zzit, axaṭer nekkni ɣur-neɣ lɛada, mkul 10 lkilat ad iddem yiwen n lkil. Ama d lgelba, ama d amud, ama d aqenṭar, 10 iqenṭaren ad iddem aqenṭar, bab n zzit. Llan wigad yettaddamen aqenṭar nnefṣ. Tura di tagi, ayen akken i s-d-ikecmen d lḥeqq, winna yettusemma ccɣel n zzakat lmal winna. Ur yettusemma ara d azemmur. Ad iḥseb lqima-nni-ines d idrimen. Wa ten-issufeɣ d idrimen. Axaṭer ur imlik ara azemmur deg-s, d asekcem d lḥeqq kan i d-yewwi, yella wala ad d-iruḥ yiwen ad k-yini ur ttawi ara lḥeqq, ad k-ten-fkeɣ d idrimen. Llan yimdanen i ixeddmen akka, ad tqebleḍ. Wagi i yellan tura, wagi i yettazzalen akteṛ n wayen. Lketṛa d annect-agi yettazzalen di tudrin, mazal d aɛeqqa, walakin yella wala ad ten-yawi d idrimen. Ulac uɣilif. Dagi win akken i yesɛan zzit ad iḥseb ayen akk i s-d-tessekcem lmaɛiṣra-nni n zzit, ad t-iḥseb d idrimen, u ad yessufeɣ 2.5, mačči tis 10, ad yessufeɣ 2.5, meɛnah tis ṛebɛin. Ayen yakk i yesɛa divisé par 40 ad t-issufeɣ. Meɛnah 2.5%, ad t-issufeɣ zakat nneqd. Dagi. Ssual, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerna d ayen ay yessenfɛen aṭas lɣaci, am xerṣum, wagi d-ijemɛen azemmur, wagi i iɛeṣren azemmur akkit. Amseqsi wis tlata, yesteqsay yiwen, yenna-k, temmut yemma, mbeɛd, yerna teǧǧa-yaɣ d imecṭaḥ, baba-s iɛawed zzwaǧ s yiwet, wwin tarbibt yid-s. Tarbibt-agi iɣleb-itt gma-tneɣ-agi, iɣleb-itt aṭas iseggasen. Yewweḍ lḥal, balak msebɣan, bɣan ad myezwaǧen, nag hal yezmer ad yezweǧ s terbibt-agi n tmeṭṭut n, tarbibt n baba-s, yelli-s n tmeṭṭut n baba-s, hal iǧuz wayagi neɣ ur iǧuz ara, meɛna ma teqbel ccerɛit zzwaǧ-agi neɣ ur teqbil ara. Ɛla kulli ḥal, tamsalt-agi, ccṛeɛ ifṣel-itt-id, ḥetta l'aya lqur'aniya tfeṣṣel-itt-id di ayat nnisa, di حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم armi d-iwweḍ وربائبكم التي في حجوركم إن كنتم دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن. Lmuhim, ccṛeɛ di temsalt-agi, ula d lfuqaha feṣṣlen-tt-id, am lmalikiya matalan, nnan-ak ma yella tarbibt-agi, asmi i tezweǧ yemma-s, asmi i d-tekcem s axxam, ur tewwiḍ ara ɛamayen, yili mazal-itt la tetteṭṭeḍ. Dagi ur iǧuz ara ad tt-yaɣ, axaṭer tettusemma d yelli-s n baba-s, ccɣel n yelli-s n baba-s. D weltma-s. Ccɣel n weltma-s. Ma yella ur tewwiḍ ara ɛamayen, mazal-itt la tetteṭṭeḍ. Ma yella ur tewwiḍ ara ɛamayen, teḥbes tuṭṭḍa, tella qbel ad d-tekcem ur la tetteṭṭeḍ ara. Neɣ tɛedda ɛamayen, dagi ma yella yewwi-d Rebbi gar-asen yebɣa ad tt-yaɣ, ulac uɣilif ma yella iǧuz ad tt-yaɣ. Lakin ccerṭ d annect-agi. Ma yella tɛedda ɛamayen, iǧuz. Ma ur tewwiḍ ara ɛamayen, ma yella tella teḥbes tuṭṭḍa qbel ad d-tekcem. Ma yella teṭṭeḍ yiwwas, yumayen mbeɛd mi d-tedda yemma-s, ur iǧuz ara ad tt-yaɣ, ɛinda ǧumhur lɛulama, axaṭer ittusemma dinna tetturebba-d s uyefk n yemma-s, yili di leɛnaya n baba-s i tella tmeṭṭut-agi, taqcict-agi ur tewwiḍ ara ɛamayen i yellan d lḥeqq n rriḍaɛa i d-yexdem Sidi Ṛebbi, وحمله وفصاله في عامين. Ilaq alamma teḥbes tuṭṭḍa, axaṭer tuṭṭḍa-nni, ɛilmiyen, aṭas n leḥwayeǧ i d-tettawi seg urgaz. Ma yella ɛeddan ɛamayen ur d-tettawi ara di ccṛeɛ. Iden, si ɛamayen d asawen, iǧuz ad tt-yaɣ. Aqell n ɛamayen, ma yufa-tt-id lḥal, teḥbes tuṭṭḍa. Tuṭṭḍa. Tettwaṭṭef ɣer lǧiha n tuṭṭḍa, u lǧiha ad teɣleb ɛamayen i leɛmer. Tsemma tettwaṭṭef ɣer lǧiha n tuṭṭḍa, ma ur tewwiḍ ara ɛamayen. Ma tewwiḍ ara ɛamayen. Ma yella tɛedda ɛamayen, axaṭer ttilin iḍufan i iteṭṭḍen ma mbeɛd ɛamayen. Ama d 4 snin. Mais mbeɛd ɛamayen tuṭṭḍa ur tettuneḥsab ara tuṭṭḍa, tettuneḥsab d ayefki kan i tettess. Ulac uɣilif deg-s. Ad ak-yeɛfu Rebbi a ccix. Yiwen umɣar lbaraka yesteqsay akka s wazal-is. Yeɛni ma d abina, ncallah, ad nbeddel ɣur-s mliḥ. Umɣar-agi yenna-ak mmi ibeddel ddin, rṭed. Ibeddel yanayen-is, yella d ineslem. Ma d amɣar-agi lbaraka netta d ineslem, yenna-as mmi-s-agi yettwacemmeɛ, iruḥ ibeddel ddin-is. Ur ẓriɣ acu ɣer ddin nniḍen, tikwal mačči d ddin akk, d ayen i ṭṭafaren. Mmi-s-agi yesɛa dderya. U lḥemdullah, dderya-agi ban dderya iṣelḥen, ɣef wayen ur sen-iɛǧib ara lḥal ixdem akka baba-tsen-agi. Yerna meḥsub ugaden fell-as, ugaden anda d-teggri leḥwal-nsen. U dalik netta umɣar-agi n lbaraka, yenna-k nekki meqqreɣ i leɛmer. Meɛna, yelḥa leɛmer-iw, yelḥa amecwar, yerna sɛiɣ ayen i melkeɣ, aṭas, meḥsub, yefka-as-d Rebbi cci, irzeq-it-id mliḥ, yenna-k, hal, yefka-d ssual amezwaru, yenna-k, هل يرث ولدي هذا المرتد؟ Ha mmi-agi yezmer ad iwret deg-i nekki, ma mmuteɣ qbel-is? Tani, ma yella xaṭi, ur ilaq ara ad iwret i warraw-is. Amek ara xedmeɣ d warraw-is? Yeɛni, wayagi, llant tewwura i tcerɛit, yella i lfiqh lislami, tiwwura n wayagi-nni. Af-d kan akka s ttawil, tamsalt-agi ubeddel-agi n ddin, umbeɛd dderya-ines, amek leḥwal-nsen, umbeɛd ticki ad uɣal ar lwert ay iwret deg wayen d-yeǧǧa baba-s neɣ baba-nsen neɣ jeddi-nsen. Ih, ḥaqiqa, ssual, yeɛni, muhim jiddan, u ssual-agi daɣen ḥessas, walakin ilaq-as tta'akkud, ilaq yiwen ad yili mtyeqqen s wayagi, d tidet wayagi i d-yeqqar, axaṭer tikwal yella wala ta ncukk di bnadem ibeddel ddin, ur ibeddel ara. Tikwal, yella wala ta ad yili bnadem, mačči d abeddel i ibeddel ddin, walakin akka, d la mode, iḥemmel kan ad yetbeɛ, yufa-d iman-is ay yettabaɛ, walakin di lfun-is ur ibeddel ara. Tura tamsalt-agi, argaz-agi i k-iqqaren mmi ibeddel ddin-is, muṣir, inna-k yerna nhedder-as, ulac, yesɛa arraw-is, arraw-is ur qbilen ara ayen ixdem baba-tsen. Argaz-agi yesɛa cci, yenna-k nekkini meqqreɣ, tura netta yettxemmim, raḥ ad immet, ad d-yeǧǧ cci. Anwa ad t-iwerten? D arraw-is. Seg-sen mmi-s-agi i yeffɣen si ddin. Nekkni tella yiwet lqaɛida deg yiwen n lḥadit n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-yerwa Lbuxari wa Muslim, wa rawahu l-arbaɛa, meɛnaha rawahu ssitta, Abu Dawud, Nnasa'i, Tirmidi, Ibnu Maǧah, wa huwa ḥadit ṣaḥiḥ, nek لا يرث المسلم الكافر، لا يرث المسلم الكافر، ولا يرث الكافر المسلم. Meɛna ineslem ur iwerret ara lkafer, lkafer ur iwerret ara ineslem. Xaṣṣatan rridda. Di ccṛeɛ n lislam, d acu n umur i izemren ad kksent ḥeqq l-irt i bnadem? Ma yella yemmut, win yemmten ur iwerret ara, ad yettewret. Ma yella yiwen yeffeɣ i ddin-is, ur iwerret ara. Ma yella yiwen yenɣa baba-s, القاتل للأصل لا يرث. Xaṭer netta tenɣiḍ keččini, d'ailleurs tagi ccṛeɛ ixdem-itt daɣen d lḥedd i ḍiɛaf nnefsiyat u ḍiɛaf lqulub. Axaṭer izmer ad s-yini i mmi baba yesɛa imelyaren, ad ruḥeɣ ad t-nɣeɣ bac ad t-werteɣ. Ccṛeɛ yegzem-itt tagi belli ma tenɣiḍ baba-k ur t-werteḍ ara. Ccṛeɛ yekkes-ak lwert. Tura wagi yeffeɣ si ddin-ines. Walakin amɣar-agi yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Yettxemmim i warraw n warraw-is. Xaṭer arraw n warraw-is d inselmen. Ur ffiɣen ara ubrid. D acu n ddnub i sɛan di ccɣel i yexdem baba-tsen? Itḥemmel lmes'uliyet, ma yugi ad yuɣal s abrid, yawm lqiyama netta yettuḥasben. Amɣar-agi la sen-ittxemmim si cci ad yeǧǧ. Mmi-s di ccṛeɛ ur iwerret ara. Tura tagi ssual amezwaru, ma yella yemmut wa huwa murted, ur d-yuɣal ara s abrid. Nekni tura ad d-nini dagi bac ur s-qqaren ara lɛibad lislam yeḥqer win ay ibeddlen ddin-is. Lislam la d-yeqqar ula ma yella d ababat i ibeddlen ddin, arraw-is ur t-werrten ara. Meɛna ineslem ur iwerret ara lkafer, lkafer ur iwerret ara ineslem. Xaṭer nekni ɣur-neɣ lmurted d lkafer. Ma yella argaz-agi yemmut, ur itub ara, ur d-yuɣal ara ɣer tineslemt, ur iwerret ara. Walakin lmuckil deg warraw-is. Arraw-is. Arraw-is, imi d inselmen, ur qbilen ara, ɛeddan 18 n sna, xaṭer wagi d amɣar, mmi-s labud ad yili meqqer, arraw n mmi-s meqqrit, ur qbilen ara ayen i yexdem baba-tsen. D inselmen yerna ur ten-yeɛǧib ara lḥal. Yuɣal amɣar-agi yettxemmim f arraw n warraw-is. Tura dagi nekni ad s-nini ayen d-nnan lfuqaha, ama d lmalikiya, ama d ccafiɛiya, ama d lḥanabila, akken ma llan, yeɛni hunak ijmaɛ deg wannect-agi, belli dagi i tella lwaṣiyya lwaǧiba. Lwaṣiyya lwaǧiba. Ilaq amɣar-agi ad yeǧǧ lwaṣiyya fi ḥudud ssuluth i warraw n wagi i yertedden, bac ma yella yemmut netta lqanun yakk d ccṛeɛ yekkes-as lwert, walakin arraw n mmi-s ad awin ayen akken i ilaq ad t-yawi baba-tsen, walakin lwaṣiyya fi ḥudud ssuluth, ur ilaq ara ad tɛeddi tis tlata. Lwaṣiyya, ula le cas-agi icuba ɣer le cas n win akkenni ay yemmten ad d-yeǧǧ arraw-is yili mazal baba-s. Meɛna illa jeddi-s, jeddi-tsen, baba-tsen yemmut, nitni qqimen-d. Dagi daɣen i tella lwaṣiyya lwaǧiba bac ad yili ttenzil fi makani abihim, fi ḥudud ssuluth. Axaṭer daɣen-nni dagi, ma yella d lmut i yemmut wergaz-agi, ma yella kra i t-id-iṣaḥen, yemmut, baba-s akked yemma-s ttalasen deg wayen d-yeǧǧa, meɛna arraw-is ur ttawin ara kullec ayen d-yeǧǧa baba-tsen, axaṭer jeddi-tsen yettalas, jida-tsen tettalas, ad uɣalen ad ferqen, mbeɛd ma ad yettwakkes wayen i yettalas jeddi-tsen d jida-tsen, ad ferqen ayen d-yeggran. Walakin daimen ma tili lwaṣiyya lwaǧiba di ccṛeɛ, meɛnaha waǧiba, ilaq ad tt-ixdem wergaz-agi lwaṣiyya-agi, ma yella ur tt-yexdim ara, lqaḍi yesɛa lḥeqq ad tt-yexdem, asma iqedder ḍḍuruf, d ccerṭ ad ilin ur wwin ara sɣur baba-tsen. Ad ilin ur wwin ara, axaṭer izmer lḥal ad yili jeddi-tsen-agi iferq-asen qbel ad yemmet. Ayla n baba-tsen yella. I umɣar-agi, ur d-ibeggen ara ma yella yesɛa arraw-is nniḍen neɣ yessi-s nniḍen. Ur d-yenni ara, ur d-ibeggen ara. Ur d-ibeggen ara. Iban-iyi-d akka balak mmi-s-agi kan mi t-iɣaḍ lḥal, mmi-s-agi kan i yesɛa. Maɛlic, ɣas yesɛa wiyaḍ. Ɣas yesɛa wiyaḍ. Nekni tura ma yesɛa wiyaḍ, ayla n wiyaḍ ad yettwakkes. Ad t-awin. Ad d-yeggri wayen i ilaq ad t-yawi baba-tsen. Ayen akken i ilaq ad t-yawi baba-tsen, ur t-yettawi ara baba-tsen imi yella murted, ad t-ferqen nitni, walakin fi waṣiyyatin waǧiba fi ḥudud ssuluth. Ur ilaq ara ad tɛeddi tis tlata. La, la, netta i lwaṣiyya-agi, ad tt-id-yefk, ssuluth-agi, ad tt-yefk i mejmuɛ n wayen yemlek, neɣ i tis tlata d lḥeqq n mmi-s-nni kan yemmuten akka, neɣ wagi ibedden akka. Tura, tis tlata akid ad tili seg wayen yemlek. Akk. Akk. Walakin izmer ad yili ur ten-id-ittṣaḥ ara tis tlata. Xaṭer ma yella yesɛa xemsa warraw-is. Ccṛeɛ yenna-d ur ilaq ara ad iɛeddi tis tlata. Axaṭer izmer ad yili yesɛa sin kan. Sin ma yella ad ferqen di sin, ad awin nnefs nnefs. Walakin ma yella d arraw n mmi-s, ur ilaq ara ad awin nnig tis tlata. Axaṭer ccṛeɛ yettma d le cas-agi kan i yezmer ad yenɣes, ma yella di sin yid-sen. Walakin akid ad isawi yessi-s, ad isawi atmaten-is. Lmuhim di ccṛeɛ ur iǧuz ara ad iɛeddi tis tlata. Wayen i yezmer ad t-iweṣṣi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ncallah, d lehdur ad d-yerren iberdan lewqam, yerna aɣ-yehdu Rebbi, ncallah. Meslay kan amecṭuḥ, u daɣen dagi bnadem bac netta ad yeḥǧeb gar-as d cciṭan, bac arraw n mmi-s ur s-qqaren ara iḥrem-aɣ jeddi-tneɣ. Iḥrem-aɣ ɣef lǧal, di ddra n baba-tneɣ, ddnub n baba-tneɣ, mačči nekkni i t-ixedmen. Ur ixeddem ara taɛdawt gar-as d warraw n leɛmum-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, u ad k-ibarek Rebbi. U nekkni, ncallah, ad nkemmel deg ubrid-agi n nnaṣiḥa d tiririn n tussna d tcerɛit, u yerna, ncallah, ad nemlil i nnuba i d-itteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.